Update o from Perez Medicare Hospital wey Mohbad go before e kpai. Nollywood actress wey dem dey call am say Iyabo Ojo don talk o say justice must prevail. She say justice must prevail for Mohbad. Whether protest o or no protest o, wetin she know say justice must prevail. So she don give us updates. Dem don arrest the nurse o. Dem don arrest the nurse wey give Mohbad injection. The name of the hospital sef ma don expose. So many money informate don still fly come outside. My correct correct people dem, no be small thing o. Make we listen to Iyabo Ojo. We will have to now focus on that, and it will delay the whole process. So please, let's just calm down. You know, as long as they're going to do the autopsy and everything, they've made some arrests. You know, like the nurse has been arrested, that I know. You know, that's the only information I can give you right now. But they've arrested some people. They are asking some people to turn themselves in. Do you understand? So let's just give them that 2 weeks. I beg you. So if you want to come on board. Yes. So they said they've started their investigation. We are still going to go and see them, you know, and sit down with them, and you know, they're going to tell us exactly what they are doing. Information reaching me is that they've arrested, do you understand, some of the people involved. Yeah. E.g., the nurse that gave him the injection. They said she's been arrested or she's under interrogation. So, well, when we see them, we'll get to know more, and then I'll be able to get back, you know, to the public on whatever it is that they have said to me. You know, so hopefully, I believe they're not going to fail that boy, because no, we are not backing down, and that's on a period. I mean, I have coconut head. I'm not backing down. So whether peaceful protest or no peaceful protest, we have to find justice for that boy, and that's. God bless Nollywood actress Iyabo Ojo and Tonto Dikeh. They are doing a very, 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 very good job. God bless them. God bless them. Na dem be one of the celebrities wey first begin to dey come out, come dey talk with full chest. At first, I was even scared for them. But yes, their guts come make other people too come dey come out, come dey talk. Even Gistlover sef don pray for Iyabo Ojo like say tomorrow no dey. Because Iyabo Ojo has really, really, really lended her voice, and many people too have also lended their voice. May we no remain for speculation. May God help so that justice go prevail. All right, so my correct correct people dem, make we see wetin Nigerians dey talk, because as e be so, na so so prayers na im dem dey pray for Iyabo Ojo. And she deserve am. She deserve am. May God continue to bless her. All right, so my correct correct people dem, make we read the comments dem. Say Iyabo Ojo deserves all the good things in life. She's a good mother. The second say to even go hospital now go dey fear person. All those our Olodo's classmates don become nurse and doctor now. The third person say Iyabo Ojo deserves so much accolades. The last person say after everything, the papa needs to be detained for 2 weeks. If only he's innocent o. 2 weeks, no much now. First person say make this woman come do our president. We wan comot Tinubu. The second say progress, light is already shining on the case. Clarity is coming. Keep resting, Mohbad. Then the last person say very good. Next, his father should be brought in. That man has been moving funny since all this started. Person say she has a lot to tell us. Make dem do better questioning give her. Then the second say give Aunty Iyabo Ojo Francis her flower. She's a mother to all. Then the third say the doctor should be arrested as well. No nurse administers drug without the permission of a doctor. Last person say the nurse has all the answers, but it's not the police that should interrogate her. They should hand her over the masses. Nobody will touch her, but the presence of the crowd will bring out the truth. But those who will interrogate her at the station will be receiving calls from the oga at the top to make sure nothing happens to her. I despise this country and their premium corruption. Well, wetin this person dey talk na true, but no be the way be that now. That's not the way. No be so dem dey follow am. Na police work be that. It's just that many people, dem don lose confidence for the system wey we get. So as a result, dem wan do am the street way. The street way. Because if people gather, if you see intimidating crowd like that, no be person go tell am to cough out the truth. Because you know say people blood dey hot, but that's not the way to go about it. They are going about it the right way, but may God just help us, because everybody know how the level be. Everybody know how the level be. But yes, Imole, yes, so make im light shine and make every darkness and every dark human being wey go wan press this case go down, make all of them expose. All right, so my correct, correct people them. The hospital don come out o, Perez Medicare Service, Lagos. Cutie Juice post am say, "Let's go find the doctor that confirmed Mohbad kpai." Cutie say, "I am very fed up with how some of these private medical centers operate in Nigeria, especially at Perez Medicare Hospital. On your page, patients have been accusing you of one unprofessionalism or carelessness or the other. Normally, most private hospitals will usually refer patients to bigger hospitals when it's critical, but no, not in some of these Lagos expensive but under-equipped ones. At Perez Medicare, please kindly tell us what Mohbad was diagnosed of earlier on Monday, 11/9/2023, and also when you treated him and discharged him to go home, was he in a condition which could be managed from the house? Because apparently the pain came back several few hours after he went home, and that was why the unfortunate nurse was called to his home to examine him. At Perez Medicare Hospital, please speak now for your own good and redeem your reputation. Hashtag a word to the wise." Na for house wey the nurse go give Mohbad injection. How come when Mohbad come dey for im friend lap, wey dey shout, "Mohbad don kpai, Mohbad don kpai"? Like, I don't understand. The whole thing is so confusing. The whole thing is so confusing. Well, make people collect mic o, begin to dey tell us, because this story, e be as e get. E be as e get, my correct, correct people dem. Una see private hospital, I know say good ones dey o, good ones dey o. But you don hear say one bad apple spoil the rest? Na so e be. As you see me so, nothing concern me with private hospital o. I know say government hospital ma dey get their own for body, eh? See, anything hospital for Naija, na just God. Na just God. Honestly, that's why we need to dey careful with how we dey live our life, try to manage yourself. Because when you sick like this, omo, na God o. I no go lie you, na God. Few people, few people dey try to spoil the good work wey other people dey do. But for me, I still prefer government hospital more than private hospital. I no go lie una. I still prefer government hospital. But before I go, I always pray. Say, "God, order my footstep. Lead me to a good person." That is what I always pray for. Honestly. Because, omo, stories too much o. No be everything wey person dey talk. You know say for this channel, na wetin dey shele for internet, na we dey talk. But unto other things wey we hear, we no dey bring out. Na wetin dey trend for internet, na we dey bring out. So na just how the level be. All right, my correct, correct people dem, make we read comments. We need the CCTV footage from this hospital of the guys that Mohbad came to the hospital with am. Sure, they have cameras in the hospital, in the reception areas and corridors. We need to see them. Second person say, this particular hospital, It's the worst healthcare in Lagos. Sometimes I wonder how these weird people get medical license to operate. I was admitted in this same hospital a month ago, and you need to see the series of wrong information they kept feeding me just to extort money from me. I called them out a month ago and they wouldn't even do anything. You need to see the rude, clueless SSCE holders at the front desk and the clueless nurses and doctors there. It's only one doctor that has sense in that place. The government need to look into the activities of the people in the healthcare. So, people wey dey risk their life, say they wan go private hospital, maybe some people dey feel say they get money now, they no fit go government, they no fit follow process. But me, government hospital na my best o. Even though all of them dey get their score score, government hospital for me na the best. Many doctors and nurses wey dey work for government hospitals, private hospitals, some of them, they no go fit pay. Some no go fit pay. Of these quacks have no clue about rogue interactions and contradictions. They also have no pharmacists that do pharmacovigilance and prevent these fatalities. It's quack all the way. The second person say, "I have a question. Can autopsy detect sham? Because I don't want to hear there was no harmful substance in his system. Does autopsy see spiritual projections?" How autopsy go go detect sham na? Yeah. Even though I no dey for medical field, but at least, at least, haba, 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 guy man. My correct, correct people dem. My correct, correct people dem, no be small something o. No be small something. People need to be held. They need to hold people, make dem confess, because this story, many people know wetin dey shele. That Mohbad father need to confess. He need to confess. He know so much. That him friend, the nurse, and then the whole story, I no hear anywhere where the wife been dey for the picture. Wetin dey sup actually? All right, I don drop Michael Okun for here. Una thank you so much for watching. Una stay beautiful. Una bye.